Ыал укулаата диэн лиэксийэбитин салгыахайыҥ. Бүгүн тыл уйата ыал диэн ыал туһунан кэпсэтиэхэйиҥ. Дьэ бу тугуй диэн. Тыл диэн өттө билэбит, тылбыт уйалаах буолар эбит диэн өйдүөхэйиҥ. Ол уйа ыалга баар эбит диэн ол таххар буоллаҕа диэтэ аата. Ол гынан баран манна икки тус-туһунан өйдөбүл саһа сылдьар. Ону хайдах этэргиттэн иһиллэр. Холобура дьэ мин этиим. Тыл уйата ыал. Ити биир этиибит буолла. Аны иккис этиибит тыл уйата ыал диэн. Гаврил Гаврилович Филиппов этэр ээ, бу биһиги тылбыт үс көрүҥнээх билигин диир. Бу бэйэбит төрөөбүт тылбытынан кэпсэтэрбит, дьэ бу ыал кэпсэтэр тыла буоллун диир. Онтон буоллаҕына ити нууччабыт тыла биһиги идэбит тыла буоллун диир, үлэлии сирбитигэр тиийэн билигин итинник эрэ кэпсэтэн сылдьар дьон буоллубут диир. Уонна омук тылын баһылыахтаахпыт. Ол баһылаабыт омукпут тылынан биһиги атыттары кытта алтыһар тылбыт буоллаҕа дии, алтыһыы тыла буоллун диир. Кырдьык оннук. Онон дьэ бу ыал кэпсэтэр тыла диэн кини төрөөбүт тыла. Кини төрөөбүт тыла, төрөөбүт ийэ тыла буолар. Ону хас биирдии ыал даҕаны, киһи даҕаны бу хайа эрэ омукпун диир диэн олордоҕо дии. Холобура, оннооҕор ийэлэрэ, аҕалара тус-туһунан омук дьоно да буоллахтарына, Син биир биир хайа эрэ омук тылын таланнар кинилэр тыл оҥостоллор, кэпсэтэр тыл оҥостоллор. Онно буоллаҕына, дьэ бу тыл иччитэ, ийэ тыл иҥин диэн этэбит буоллаҕа. Дьэ аны туран буоллаҕына тыл иччитэ ити ууга кини сыһыаннаах өссө өрүс эбит диэн буолар. Өрүс эбит диэн буолар. Ол аата устар уу буоллаҕа дии. Итигирдик былыр-былыргаттан хас омук ахсын инник өй баар эбит уонна ити ийэ тыл иччитэ биллэн турар дьахтар айылҕалаах. Онон дьэ бу даҕаны уопсайынан айылҕатынан ити оҕо ийэтин тылын батыһар буолла. Ол дьэбириэйдэргэ эҥинэр оннук буолбатах омук ахсын оннуга буолуо. Онон ийэтэ ханнык омук буоларый да ол тылын оттон төрөөбүт тыл оҥосторо буолуо үксүгэр. Хөп, аны ыал тылдьыта диэни ити оҥорон баар ээ. Ону ыал тылдьытын биһиэхэ ким оҥорбутай диэтэххэ буоллаҕына Борис Николаевич Попов оҥорбута ыал тылдьытын, сахалыы тылдьытын. Уонна оттон ити норуот педагогикатынан дьарыктанар дьоннор үлэлэригэр эмиэ кыбылла сылдьар буолааччы. Итини дьэ тылдьыт, глоссарий, тезаурус иҥин диэн ааттааннар киллэрэллэр. Мин даҕаны үлэлэрбэр баар. Итини ыал тылдьытын дьэ туспа оҥостон ити оҥоруохха диэн саныыбын мин онно мин итини наһаа үчүгэйдик таҥпытым, оҥорбутум гынан баран буоллаҕына ити көмпүүтэрбэр килэрбитим кэннэ онтукайбын. Ыалга бу лингвокультурология ньыматынан мадьыал оҥороҕун. Ыал диэн тылга. Ыал диэн тылы кытта сибээстээх тылы-өһү, таҥарар майгыны, хомоҕо домохтору, өс хоһооннорун барыларын мунньаҥҥын дьэ бу мадьыал оҥороҕун. Оччоҕуна наһаа үчүгэй буолар. Онон дьэ бу ыал диэн тыл мадьыалын бу оҥоруохха диэн ити санаа кэлэн сылдьар. Ону мин оҕолорго оҥотторооччубун. Ыал эрэ да диэни буолуо да саха култууратын үчүгэйдик биллиннэр диэн холобура алаас диэн тылы ити мадьыалын оҥоттордоххуна Онно омуннаатаххына аҕыс сүүсчэкэ тыл кэлэн киирэр. Ыал да диэҥҥэ оннук туох да хара баһаам элбэх тыл кэлэн киирэр. Итини оҥостон оҕоҕо билиһиннэриэххэ, ону бэйэ даҕаны таҥаһыдьыаҕын сөп курдук диэн саныыбын. Уонна дьэ аныгы ыалбыт тыла хайдаҕый диэн, аныгы ыалбыт кэпсэтэр тыла-өһө хайдаҕый диэн. Онно биһиги ылан көрдөхпүтүнэ аныгы ыалбыт кэпсэтэр тыла-өһө ити дапсы этэрин курдук үһүс тыл доҕоттор. Үһүс тыл. Ол аата тугуй? Ол аата саха тылын кытта араас атын элбэх омуктар тыллара буккуспута кэлэн биһиэхэҕэ кэпсэтэр тылбыт буола сылдьар. Дьиэбитигэр кини уйаланан сылдьар. Ол туох даҕаны үчүгэйэ суох. Ол иһин буоллаҕына дьэ аныгы ыал билигин маннык хоруктаныахтаах эбит. Ити өһүрдээх кыаллымыан да сөптөөх курдук хорук. Ол гынан баран хорук оҥостон Маны туруоруннаххына, хайаан даҕаны иһин төһөтүн эмэтин баһылыахха сөп. Биһиги дьиэбитигэр-уоппутугар төрөөбүт эрэ тылбытынан кэпсэтэбит диэн. Оннук гынар омуктар элбэхтэр ээ. Холобура, бу биһиэхэ кэлэн ити үлэлии-хамсыы сылдьар омуктартан ыйыталаһан көрдөххүнэ, биһиги дьиэбитигэр бэйэбит төрөөбүт эрэ тылбытынан кэпсэтэбит дииллэр. Биһиги эмиэ оннук буолуохтаахпыт. Оннук буолар үйэҕэ тиийэн кэллибит. Ол иһин буолла дьэ ити биһиги дьиэбит иһигэр сөптө бу ыал буолан олорор дьон дьиэбит иһигэр кэпсэтэр тылбыт төрөөбүт тылбыт буолуохтаах эбит диэн. Онон ити этэбин аны туран буоллаҕына дьэ тоҕо бу аныгы кэмҥэ тыл уйата ыал эрэ хаалла диир буоллахха ити кини үөрэхпит ситимиттэн. Үөрэхпит ситимиттэн уонна тыл эйгэтэ ити бүтүннүү буккуһан хаалбытыттан. Оннук үйэҕэ олоробут, онно ким да буруйа суох. Дьэ, бу информация үйэтэ диэҥҥэ тиийэн кэлбиппитигэр, холобура, бу кэпсэтэ сылдьар эйгэбитигэр туох да хара баһаам элбэх тыл бэйэ-бэйэтин кытта буккуһан олох бииргэ алтыһан, бэйэ-бэйэтин күөнтэһэн даҕаны, бэйэ-бэйэтин симэлитиһэн, сиэһэн даҕаны уонна бэйэ-бэйэтигэр киирсэн аҕай сылдьаллар. Онон буоллаҕына, дьэ бу төрөөбүт тыл суот-чоотох тиһэх уйата хаалла бу ыал, ыал эрэ хаалла. Холобура, эн дьыссаакка биэрэҥҥин оҕоҕун ол дьаһаха группатыгар дуу, эбээн группатыгар дуу эҥин биэрэҥҥин ийэ тылын быыһаттарыам диэн улаханнык эрэммэт үйэҥ кэллэ. Онно даҕаны киһи бу атын омук тылыттан туспа тутан, быыһанан бу оҕону төрөөбүт тылыгар уһуйуо диэн этэр билигин уустук. Туох баар дьыссаат ити идэлээхтэрэ баспытааталлара эҥин холобура ити логопед диэннэрэ, ити психолог диэннэрэ эҥин. Ити идэлээх дьоннор бука бары нуучча тылынан идэлэрин ылбыт дьоннор. Ити дьоннор төрөөбүт тылынан сатаан үлэлээбэттэр. Аны оскуолаҕа киирдэххинэ биир оннук. Оскуолаҕа киирдэххинэ биир оннук билигин чахчытынан ылан көрдөххүнэ туох баар оскуолаҕа бука барытыгар төрөөбүт тылы эрэ үөрэтэллэр ол тылынан. Уонна атын биридимиэти бука барытын нуучча тылынан үөрэтэллэр. Атын суох итигирдик. Ону оттон билинэрбитигэр эрэ тиийэбит уонна оскуолаттан, дьыссааттан ол биһиги оҕолорбутун төрөөбүт тылынан иитиҥ-үөрэтиҥ диири диэн ирдиири уураппаппыт гынан баран, ону кинилэр толору оҥорор кыахтара билигин суох. Ол иһин ити этэбит, дьэ бу төрөөбүт тылбыт уйата, куотар, саһар, тыыннаах хаалар оччоҕотох сирэ хаалла ыал төрөөбүт тыл киэнэ. Холобура сахаҕа саха тыла, нууччаҕа нуучча тыла, дьэ ол хотугу олохтоох омуктарга чэ холобура биһиги ылан көрүөҕүн ити дьүкээгирдэри да буоллун, ити долгааннары да буоллун, итилэр тыллара эмиэ букатын биһигиннээҕэр өссө улахан ыктарыыга сылдьар тыл билигин олох сүппүт кэриэтэ буолан сылдьар билигин оҕолорун ыччаттарын ити дьэ олох анаан-минээн туспа тутаннар ити тылларын оҕолорго иҥэрэ сатыыллар гынан баран төрүт дьарыктан тэйэн хаалбыт оҕо тылын ол хаҥарыам эрэ этэ диэн хаҥара сылдьарыгар бу тыл бүтүннүү тыыннаахтыы тиллэн кэлбэт. Тыл хаһан тиллэн кэлэрий диэтэххинэ буоллаҕына дьэ бу төрүт дьарыгынан дьарыктанар эрэ буоллаххына. Төрүт дьарыгынан дьарыктаммат буол даҕаны да, холобура эн кумааҕы кинигэ эйгэтигэр киирэн хааллыҥ даҕаны да, бу эйгэ тыла барыта атын омук тыла. Дьэ ити оскуола кылааһыгар киирдэххинэ, биһиги ити кылаас, дуоска, миэл, учуутал, тэтэрээт, кинигэ, уруучука, харандаас диэн саҥарарбыт ити барыта киирии тыллар сылдьаллар буоллаҕа дии. Киирии тыл дорҕооно уларыйан хахатыйбыта сылдьар, Итини хайдах даҕаны эн саха дьиҥнээх бэйэтин төрүт тыла диир кыаҕыҥ суох. Оттон холобура эн куйуурдуур дуу, муҥхалыыр дуу, сүөһү көрөр дуу, тыаҕа таххан бултуур дуу буол даҕаны да оннооҕор отоннуур да буоллаххына, эбэтэр оттуур буоллаххына, дьэ манна туттар тэрилиҥ бука барыта ааттыын-суоллуун, чыыс да бука барыта бэйэ, бэйэлээх бэйэҥ төрөөбүт тылыҥ буолар. Онон бу биһиги билиҥҥи үйэбитигэр тылбыт уйата ханна баарый диэн ыйытыыга хардабыт биир эрэ хаалла доҕоттор. Тылбыт уйата ыал. Онон дьэ ыал биир саҥа көрүҥэ баар буоллун диэммин мин бүгүҥҥү кэпсээммин ити туһаайыым эһиэхэҕэ хайдах ыал баар буоллун диэн тыл уйата. Тыл уйата ыал диэн ааттаныахтаах бу киһи эптэ. Бу ыал ээ ити ыал тыл уйата ыал диэн эптэ. Ону буоллаҕына бу тыл уйата диэни мин ити тылбаас курдук оҥорбуппун гынан баран Ити этиим миэнэ оттон дьиҥнээх сахалыы курдук ис хоһоонноох. Ол гынан баран омуктар маны эмиэ билбиттэрэ, ньыма оҥостубуттара балачча буолла. Итини кинилэр языковое гнездо диэн ааттыыллар. Дьэ маннык языковое гнездо диэни оҥорон бараҥҥын ол онно килэрэҕин тылы билбэт оҕону, тылы билбэт киһини. Бу уйаҕа киирэ сылдьан кини дьэ төһө эрэ кэм устатыгар манна олордоҕуна Кини түргэн баайытык тылы билэр. Оннук биһиэхэ буолуоҕун сөп куорат сиргэ олорор оҕо эбэтигэр, эһэтигэр тыа иһигэр таххан хайылаатаҕына, кини туохха түбэһэрий? Тыл уйатыгар түбэһэр. Дьэ, тыл уйатыгар киирэн хаалар уонна кини манна сылдьан төрөөбүт тылын баһылыыр. Онуохаҕа бу ыал, дьэ бу тыл уйата буолан олорор ыал төрөөбүт эрэ тылынан кэпсэтиэхтээх. Дьэ ити тыл уйата ыалга түбэспит оҕо дьэ оччотугар кини ити уйаҕа сылдьан эрэн иитиллэр, уһуйуллар. Туохха уһуйулларый? Тылга буоллаҕа дии. Аны туран буоллаҕына дьэ бу тыл уйатын таһынан туох диэн баар эптэ иккиэ буолан тылга уһуйуллуу диэн. Бу оҕо холобура бултуу бардаҕына эһэтин батыһа сылдьан күнү быһа холобура хас да хоно бултуу барбыт буоллахта ол үс-түөрт хонугу быһа хахалыы эрэ кэпсэтэллэр. Эбэтэр бу эбээн эбэҥки оҕото эһэтин кытта бассыбыт буолла эмиэ төрөөбүт эрэ тылларынан кэпсэтэллэр. Бу сылдьаннар кинилэр буолланы дьэ бу алтыһаллар Һиэнэ төһө даҕаны нуучалыы саҥардаҕына, дьэ бу эһэтэ киниэхэҕэ куруук сахалыы хардарар уонна сахалыы ыйытар, сахалыы ыйан-кэрдэн, үөрэтэн-такайан, хоруйан сылдьар. Ол сырыттаҕына дьэ бу кыһалҕаҕа киирэн боҕо маны өйдүүрүгэр эрэ тиийэр буоллаҕа дии төбөтүн мэйиитин күүскэ үлэлэтэр, инньэ гынан буоллаҕына, бу аҕыйах хонук устатыгар кини туох да баһаам элбэх тылы билэн кэбиһэр. Бу маннык ньыманы языковая пара диэн ааттыыллар. Иккиэ буоланнар ити аата. Эбэтэр буоллаҕына туох булчут да буолбатын холобур идэҕэ уһуйарга. Иистэнньэҥ эбэ сиэнинэн тугу эрэ олох ураты ииһи иистэнэллэр, хас да күнү быһа иистэнэллэр, мантыктарын уһуннук илдьэ сылдьаннар оҥоруохтарын сөп, эбэтэр сөрүү өрөллөр, дутуу гыналлар, ду туос ииһин иистэнэллэр дуу. Ити кэмигэр кинилэр букатын наар дьэ бу сүбэлэһэн бараннар төрөөбүт эрэ тылларынан саҥараллар. Туох да наһаа үчүгэй майгы ити, наһаа үчүгэй ньыма. Ол итилэр барыта дьэ ол тылбыт уйатыгар ыалга баар буолаллар. Итини батыһа сылдьан тутуннахпытына биһиги түргэн баҕайытык дьэ бу оҕобутун ити тылыгар үөрэтиэхпитин сөп. Билиҥҥи ийэ аҕа оттон үлэҕэ охто сылдьаахтыыллар. Инньэ гынан буоллаҕына бу оҕолорун кытта букатын олох хапсаппат буолан хааллылар диэн буолла. Ити психологтарбыт иҥин инньэ диэн кэтээн көрбүттэрин өрүү ыксыыллар, этэллэр, санаталлар. Чахчы оннук. Ол гынан баран ити эдэр ыал, сахалыы саҥарар эдэр ыал, төрөөбүт тылларын туруулаһа сылдьар эдэр ыал элбэхтэр бааллар. Олор буоллаҕына ыйыталаһан көрдөххө хаһан кэпсэтэллэр эбитий диэ. Кинилэр хаһан быыс буллулар даҕаны да кэпсэтэллэр эбит уонна хаамай дьэ бу аһылык кэмигэр эптэ. Аһылык кэмигэр сарсыардааҥы аһылыктарын дьэ бу үлэҕэ хойутаабат гына дьапсааран эрдэ тураннар хайаан да аҕылыччы олорон эрэннэр дьэ бу сарсыардааҥы аһылыктарын аһыыллар. Күнүс биллэн турар кинилэр соччо көрсүбэттэр. Уонна дьэ киэһэ аһылыкка үгэс курдук хайаан даҕаны дьэ бу бары дьиэҕэ баар буолуохха диэн ыйаах ылыналлар эбит, уураах уураллар эбит уонна хайаан даҕаны дьэ бу киэһэ аһылыкка оҕо дьиэтигэр баар буоллун диэн. Ити саамай үчүгэй майгы, онон биһиги дьэтилэри тутуһуохайыҥ.